Upop Leo Bakhat Sao, Lapan Pau Halor ka Jing So Si, Halor ka Jing Yam Jong Wei Father, Hagibenda Bashathi Jong Lebanon, Upla Shapanyap Hagajing Ter Bom Jong Israel, Hakasinning Kong ka Kandai Tarik Gulber. Katkum ka Kurwa Balapan Mi Hakilap Thai Kubor, Laong Ba, Upop Leo Bakhat Sao, Upen Pau ka Jing So Si, Bakraw na Kabenta Baro, Kiblangat Hagajing Shapan Bathay Bom Ha Middle East, Haki Kindiat Sngi Balanem. Hakababon ki brio baloy kentop iki kena nakabenta kito ki berang yarap yaki komu father Peri El Rahi ubla shapin yap hakajan met haki ulaya u El Rahi badi father janga parish maronite hakabenta bashat hi juga Lebanon ulayap hakajing shabom hakapor ba udang leit ban yarap yu wei para bangyat ubla mensa hakajing shat hombor bakam benchwa ong u father Tofik Merhi ubadi Franciscan janga custody of the Holy Land ubla kren mat kilap thai kubor janga Vatican ka Louvre di Orient ka badai ka wei ka seng janga balang Catholic ha France kalapan remjur ya kani ka jing shat hombor mat kalama hamro ka jingma ka banangjur ya kiriyo ba ketika jing shat herbom kala jah kapor arbaje janmet hagapor janga Beirut shitayotek hadin maka Israel kala herbom hagathan shate janga Lebanon. لكم الله يعطيكم القوة والعافية. شغلتين كثير بسيطة، نحن بدنا نشكر الحكومة على قراراتها الجريئة الأخيرة اللي اعتبرت إنه كل عمل خارج عمل أمني أو عسكري خارج الدولة هو مخالف للقانون. هالشي اللي بيعطينا نحن الزخم إنه حقيقة نكون عم ندافع عن أراضينا، ومثل ما قالوا الآباء نحن بس ندافع عن أراضينا بندافع مسالمين، ما حدا منا بيحمل ولا سلاح، نحن مش حاملين غير سلاح السلام والخير والمحبة والصلاة طبعا أكيد. الصلاة مثل ما شفتوا كل الكنائس مجتمعة، كل الأديان مجتمعة، كل الأديان السماوية ما بتدعي إلا للسلام. كرمال هيك تنحافظ حقيقة إنه نكون عم نثبت هون بأرضنا. اليوم هالمنطقة هي منطقة خطرة، يعني منا مركز إيواء، ما فيها أبدا أبدا أبدا. بس ندافع عن أراضينا بندافع مسالمين، ما حدا منا بيحمل ولا سلاح، نحن مش حاملين غير سلاح السلام والخير والمحبة والصلاة طبعا أكيد. بس أنا مستعد موت ببيتي لأنه هيدا بيتي. صار قبل بال24 وقت صرنا هون بجديدة مرجعيون 4 أشخاص، نحن مضطرين نضل تحت الخطر لأنه هي بيوتنا، ما رح نتركها مسرح لمين ما بده يفوت ويستعملها أو يقعد فيها. Si celebrano oggi all'Al-Klayaha in Libano i funerali di padre Pierre Al-Rahi, parroco maronita di uno dei villaggi cristiani nel sud di Libano, che in questi giorni stanno vivendo ancora una volta il dramma della guerra. Sono vicino a tutto il popolo libanese in questo momento di grave prova. In arabo, Al-Rahi significa pastore. Padre Pierre è stato un vero pastore che è rimasto sempre accanto al suo popolo con l'amore e il sacrificio di Gesù, buon pastore. Non appena ha sentito che alcuni parrocchiani erano rimasti feriti da un bombardamento, senza esitazione è corso ad aiutarli. Voglia il Signore che il suo sangue sparso sia seme di pace per l'amato Libano. Cari fratelli e sorelle, continuiamo a pregare per la pace in Iran e in tutto il Medio Oriente, in particolare per le numerose vittime civili, tra cui molti bambini innocenti. Possa la nostra preghiera essere conforto per chi soffre e seme di speranza per il futuro.